Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, Աստուծոյ, Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջունեմ ձեզ բոլորդ այս գիշեր։ Նախքան հոգեւոր խորհրդածութիւնը, ըսեմ, որ հոգեւոր շարականը, որ երգեցինք, գրաբար, եւ մեր բոլոր հայ եկեղեցւոյ ամբողջ հոգեւոր երաժշտութիւնը գրաբարով եղած է պատմութեան ընթացքին։ Եւ ինչպէս անցեալ անգամ ալ ըսի, բացառիկ երաժշտական կառոյցներ ունին մեր շարականները, որ դժբախտաբար կորսուած են, այն կառոյց ընողները, այլեւս չունինք այդ հոգեւորականները, որովհետեւ նախնին այդ գաղտնիքը տեղ մը կեցած է, կ'ըսեն։ Երաժշտագէտները կ'ըսեն, որ այսօր դժուար է մենք նոյնը ընենք, որովհետեւ շատ հրաշալի կառոյց երաժշտական յօրինումներ են մեր շարականները։ Թէեւ, քանի որ գիտեմ, հոգեւոր մեր եղբայրակցութեան բոլոր երգերը աշխարհաբար են, եւ աշխարհաբարը աւելի դիւրին է եւ աւելի հասկնալի է։ Գրաբարը, անշուշտ, եթէ հասկնանք, գրեթէ նոյն բաները կ'երգէինք։ Բայց մեր այս եկեղեցւոյ հարստութիւնը պահելը նաեւ մեր հոգեւոր ժառանգութիւնն է։ Եւ երբեմն ես ոչ թէ նախանձով, բայց այսպէս երանիով կը նայիմ այլ եկեղեցիներու օտար զաւակները, որտեղ, ինչպէս ըսի, լատիներէն երբ որ պէտք է երգեն կաթոլիկները, յունարէն երբ որ պէտք են օրթոդոքսները, ոչ միշտ, բայց ունին, կը պահեն, ասորերէն կ'երգեն սրիանիները, մենք ալ մեր գրաբարը, որ վստահ որ իրենք ալ չեն հասկնար, բայց եղանակը, շարականը, աւանդութիւնը։ Այնպէս որ ես ուրախ եմ, որ յաճախ քիչ մը աւելի, շատ աւելի առիթներով, քիչ-քիչ, ամէն մարդ չի հասկնար շարականը, մի կարծէք միայն դուք չէք հասկնար։ Բայց բոլորս ալ կ'երգենք կիրակի օրերը, եւ հաճելիները, դիւրինները, երաժշտութիւնները, Հրայր Սարկաւագին կ'ըսեմ, Աստուածամօր նուիրուածները, մեր մայրն է Աստուածամայրը, գեղեցիկ շարականներ կան, մեծացուցէ շարականները Աստուածամօր։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մեծ պահքի վեցերորդ շաբաթը աւարտին, երբ կը գտնուինք այս մեր սիրելի հաւատացեալ փոքրիկ հօտին, թիւով քիչ, բայց ինծի կը յիշեցնէ Լերան քարոզի մէջ երկու ճամբաներու պատմութիւնը, որ երկու ճամբաներ կան, մէկը լայն, լուսաւոր, շատեր կ'երթան անկէ, բայց վերջը անոր կործանում է, եւ կայ նեղ ճամբայ մը, դժուար, քիչեր կը քալեն անկէ, բայց որուն վերջը կեանք է։ Այնպէս որ, սիրելիներ, հոգեւոր եղբայրակցութեան յատկանիշներէն մէկը, որ ոչ թէ կը տարբերի միւսներէն, կը զանազանուի անով, որ քիչ մը հոգեւոր ջերմեռանդութիւնը աւելի է, հոգեւոր խօսքին ծարաւը աւելի է։ Եւ Աստուծոյ խօսքին ուրախութիւնը տարբեր է անոնց։ Հետեւաբար, կարծեմ, որ ձեզի համար շատ աւելի նպատակալի պէտք է ըլլայ Մեծ Պահոց շրջանը։ Մեծ Պահոց շրջանը, սիրելիներ, ինչպէս որ մեր հայրապետները դասաւորած են, ամէն կիրակի անուն տուած են, եթէ ասանկ լաւ, այսպէս կեդրոնացած մտածենք, քրիստոնեային կեանքն է։ Մեր այս աշխարհի վրայ քրիստոնեային ճանապարհորդութիւնը, շաբաթ առ շաբաթ։ Կը սկսի Բարեկենդանով, որ ուրիշ աշխարհ, հեթանոս աշխարհը քարնավալ կ'ընէ, գիտէք, քարնավալ կ'ըլլայ ամէն տարի։ Բրազիլի նշանաւոր քարնավալը, որ հեթանոսական եւ քրիստոնէական ոչ մէկ բան ունի մէջը։ Չափազանց ուրախութեան, քեֆի եւ այլն, որուն մէջ միայն մարմնականը կայ, ոչ միտքը։ Բայց մեր, անշուշտ բոլոր քրիստոնեաներու, մեր պարագային ալ մեր հայրերը Բարեկենդանը, այո, դրախտի յիշատակն է, Ադամ Եւայի դրախտի կեանքի յիշատակն է, բայց դուրսէն կը դիտենք որ այլեւս։ Դուրս դրուած ենք։ Շարականները մեզի կ'ըսեն, Ադամը կերաւ պտուղը, դառնացաւ, դառնացուց մեր կեանքը, մեզի շնորհէ որ մենք քու պատուիրանիդ քաղցրութիւնը ուտենք, քու պատուիրանիդ քաղցրութիւնը ճաշակենք եւ մեզի արժանի ըրէ վերադառնանք քու եդեմական դրախտային կեանքը։ Առաջին ասանկ կը սկսի։ Ուր էինք, որ չենք այլեւս, բայց դիմացնիս է։ Ինչպէս մէկը դրախտային տեղէ մը դուրս կը դրուի եւ կը դայի, կ'ըսէ. «Ես հոն էի, ես հոն էի, ինչպէս պիտի երթամ ետ»։ Աստուած GPS-ը գծեց։ GPS, որ կը կոչուի Աստուածաշունչ։ Կ'ըսէ. «Ասոր հետեւիր», եւ ամենավերջին էջերը բաց Աստուածաշունչին, ինչ է։ Առաջին էջը, առաջին գլուխները կը սկսին դրախտով։ Վերջին մէկ-երկու տուները բացիք Յայտնութիւն Յովհաննու, նոր երկիր, նոր քաղաք, Աստուծոյ քաղաք, նոյն բանը։ Մէկ տեղէն ելանք, բայց հասնելու նոյն տեղը, Աստուած քարտէսը տուաւ մեզի։ Ճանապարհ։ Երկրորդ շաբաթը արտաքսման յիշատակն է, որ ինչպէս դուրս դրուեցանք։ Առաջինը բուն Բարեկենդան, արտաքսման, արտաքսուեցանք։ Եւ եկեղեցւոյ հայրերը մեզ հաւատացեալին առջեւ կը պատկերացնեն, ինչ կը նշանակէ արտաքսուիլ դրախտէն։ Զրկուիլ Աստուծոյ ներկայութենէն։ Արդէն անիկա դժոխք է։ Զրկուիլ Աստուծոյ տեսութենէն, վարագոյրը գոցեց։ Ինչո՞ւ կը գոցենք վարագոյրը։ Ձեւականօրէն չէ, իմաստ ունի։ Խորանը Աստուծոյ աթոռն է, գահն է, ներկայութիւնն է, երեսն է, դէմքն է, լոյսն է, եւ մեր վայելքն է։ Խորանին երբ որ կը նայինք, կարծէք թէ Աստուծոյ երեսը, դէմքը կը տեսնենք։ Երբ որ կը փակուի, ինչպէս սիրելիի մը տեսութենէն կը զրկուիս եւ կը զգաս որ բան զրկուեցայ։ Հաղորդութիւն չկայ, փակ է խորան։ Սնունդ, սնունդ չկայ, զրկանք։ Այս զգացումը պէտք է զգայ քրիստոնեան, որ հիմա ժամանակաւոր է։ Այո, Ծաղկազարդին պիտի բանանք մեր խորանները։ Դարձեալ, բայց քեզի կ'ըսէ՝ նայիր, պիտի գայ օր մը, կեանքիդ մէջ, ատ վարագոյր եթէ փակուի, կրնայ չբացուի։ Ուրեմն, կը տեսնաք, դրախտն էինք, բայց կ'ուզենք երթալ, բայց կրնաս չերթալ, եւ չերթալը արդէն մահ է։ Մահը ո՞ր մէկն է, Աստուծմէ հեռանալն է։ Մեղքին պտուղը մահ է, ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ մեղքին պտուղը մահ է։ Որովհետեւ մեզ Աստուծոյ հետ կը թշնամացնէ, Աստուծմէ կը հեռանանք։ Եւ աս Քրիստոս ի՞նչ ըրաւ, մեզի հաշտեցուց Աստուծոյ հետ։ Ինչպէ՞ս։ Մեղքին յաղթահարելով։ Ուրեմն, երկրորդ շաբաթը կը սկսի զրկանքի, արտաքսման հոգեվիճակով։ Երրորդը՝ անառակ որդի։ Այսինքն, Աստուած կ'ըսէ. «Տղաս, եթէ դուն անդրադառնաս, դուն ով էիր իմ քովս»։ Մարդը ամենահրաշալի ստեղծագործութիւնն է Աստուծոյ։ Եւ Աստուած մարդուն զարդարեց իր շնորհքներով։ Ոեւէ մէկուն անանկ բան չէ ըրած։ Մարդուն տուաւ բացառիկ, իր պատկերը տուաւ, իր շունչը փչեց։ Ինչպէս որ մեր ընտանիքին շատ գեղեցիկ, խոստմնալի, սիրուն, խելացի տղան ապաշնորհ կեանք կ'ապրի ու կորսուի, իր շնորհքներէն պարպուի, իյնայ, եւ մենք ըսենք. «Տղաս, չեղար։ Բայց այդ տղան եթէ անդրադառնայ, թէ ինչպիսի շնորհալի վիճակի մէջ էր, ետ դառնայ, հայրը սպասող։ Ուրեմն, կը տեսնէք, ճամբորդութեան մէջ կ'երթանք, այո, դուրս ինկանք, բայց եթէ իր պատուիրաններուն քաղցրութիւնը ճաշակելով վերադառնանք, հայրը ընդունող, ոչ ալ յիշեցնողն է, դուն գիտես, բայց ասանկ ըրիր, անանկ ըրիր, վնաս չունի, ներս անցիր, ոչ։ Անմիջապէս, կարծես թէ բան մը չէ եղած, դարձեալ կ'ըսէ, պատմուճանը հագցուցէք, որ յարգանքի նշան է, մատանին դրէք ձեռքը, որ իշխանութեան նշան է, կօշիկները հագցուցէք, որ ստրուկները կօշիկ չունէին միայն, որ ազատ, ազատը կար, ստրուկը կար։ Կօշիկը հագցուցէք, որ ինքը ազատ է, ստրուկ չէ, զաւակս է, ծառայ չէ, կը տեսնա։ Երրորդ շաբաթը անցաւ։ Հիմա կու գայ չորրորդ շաբաթը տնտեսին։ Կ'ըսէ, դուն, բարեկամ, հաշիւ պիտի տաս։ Անանկ չըլլար, Աստուած քեզ կանչեց։ Հաշիւ պիտի տաս, եւ այդ հաշիւը Աստուած քեզի տնտեսութիւն մը, էկոնոմի մը յանձներ է։ Պահը պիտի գայ մահուան ճամբով, հոս է որ նայեցէ, քիչ առաջ ինչ երգեցիք, հոն է մեր տուն, հոն է մեր տուն։ Պահը պիտի գայ, է որ նայեցէ, քեզի ես կեանք տուի, առիթ տուի, շնորհքներ տուի, բարիքներ տուի, ըսէ նայեմ ինչ ըրիր։ Երրորդ շաբաթը տնտեսին կ'ըսէ, սորվեցէք աշխարհի այս կեանքէն որեւէ մէկ, որեւէ մէկ ձեւով։ Դու դրամը, դրամ ըսուածը, որ չարիքի աղբիւր չէ մը կ'ըսենք, անիկա գործածեցէք լաւ ձեւով, որպէսզի Աստուծոյ բարեկամութիւնը շահիք։ Որպէսզի երբ որ օրը, ինչպէս որ տնտեսը իր վարպետին խաբեց, իր պարտականներուն favor ըրաւ, անոնց պարտքերը կէսի իջեցուց, որպէսզի օր մը եթէ դուրս դրուի գործէն, ըսէ որ ես քեզի favor ըրած եմ, դուռը զարնեմ նէ բաց։ Կ'ըսէ նայէ, խորամանկին, խաբեբայութեամբ իր ապագան շփան մտա։ Դուք ալ բարի գործերով, բարի գործերով Աստուծոյ բարեկամութիւնը շահէք, որպէսզի երբ որ երթաս, հոն է մեր տունը ըսես, այո, հոս է քու տունդ պիտի ըսէ։ Պօղոս առաքեալ ի՞նչ կ'ըսէ։ Աս մարմինը մեր տունն է, բայց կը ձգենք հոս, բայց ունինք մէկ հատ անձեռագործ տուն մը, որ Աստուած պատրաստած է, որ երբ որ կ'երթանք, մարմինը տունն է, մերկ չմնանք, գոնէ մեր գործերով այդ տունը շահինք։ Ատոր համար չորրորդը ամենագործնական կիրակին է։ Կ'ըսէ, նայէ ինչպէս պիտի, ինչպէս, ես մէկ հատ պատմութիւն մը պիտի պատմեմ։ Աս ապագան շահելու համար, հետո կը շարունակեմ։ Երկիր մը կար, կ'ըսեմ, որ թագաւորութիւն էր։ Եւ այդ թագաւորութիւնը ժողովուրդէն կ'ըլլար։ Ամէն մէկ թագաւոր ժողովուրդէն կ'ընտրուէր տարին մէկ տարուան համար։ Նոր տարիէն մինչեւ դեկտեմբեր 31։ Վերջը զինք կ'առնէին եւ հեռաւոր կղզի մը կը տանէին, ուր մարդ մարդասանդ չկայ, ջուր չկայ, կերակուր չկայ, բան մը չկայ, կը ձգէին, կու գային։ Կը մեռնէր։ Յաջորդ տարի, յաջորդը կ'ընտրէին, ամէն մէկ թագաւոր կը թագաւորէր, հայդէ գնաց, յաջորդ տարին կը տանէին։ Կը պատահի, որ թագաւոր մը կ'ընտրեն եւ կը վերջանայ, կը տանին, կու գան։ Յաջորդ տարի այսպէս կ'երթան, որ դեռ ողջ է։ Ինչպէս կ'ապրիս կոր ասի։ Ինչպէս survive կ'ընես կոր։ Կ'ըսէ, քանի որ ես գիտէի, որ ատա ճոխութիւնը, թագաւորութիւնը, փառքը, որ պիտի ապրիմ, վերջը հոս պիտի գամ։ Ես ամբողջ տարուան ընթացքին փոխանակ վայելելու կամ անհոգ քեֆ ընելու, աս ընելու, գացի, գացի եկայ եւ սնունդ, պարէն, միջոցներ, բոլորը հոս փոխադրեցի, որպէսզի երբ որ հոս գամ, ապրիմ։ Աս է մեր կեանքը քրիստոնէութեան։ Քեզի կ'ըսէ, քեզի առիթ տուի, միջոց տուի, թագաւորութիւն տուի։ Մենք ալ դէպի հոն պիտի փոխադրենք։ Աստեղի դոլարը չանցնիր մեր Աստուծոյ քով։ Ուրիշ ճամբաներ կան Աստուծոյ բարութիւնը շահելու, անա սէրն է։ Սիրեցէք ձեր բոլորը, ըսաւ։ Չորրորդ կիրակին անշուշտ կարեւոր է, դատաւորի կիրակին, այրի կին մը տկար, ինչու այրի կինը կ'ըսէ, տկար, մէկը չունի, կռնակ չունի, դրամ չունի։ Եւ ան անիրաւ Աստուծմէ չվախցող, մարդուծմէ չհամտցող դատաւոր, իշխանութիւնը ձեռքը, այս այրի կինը կ'երթայ, կու գայ, դատ մը ունի մէկու հետ։ Կ'երթայ, կու գայ ամէն օր, ամէն օր, ամէն օր։ Գլուխը ցաւցնէ, դատ է։ Դատաւորը կ'ըսէ, մէկ, երկու, 10, վերջաւորութեան կ'ըսէ, հոգնեցայ, թող ալ չգայ, ցաւցնէ ինծի։ Սա որ դատը տեսնամ, կ'ըսէ, անիրաւ դատաւորը, եթէ յարատեւ, յարատեւ պահանջքին վրայ, խնդրանքին վրայ դատը տեսաւ, ձեր երկնաւոր Հայրը, կ'ըսէ, ձեր աղօթքներուն, յարատեւ աղօթքներուն պիտի չի պատասխանէ։ Ուրեմն, հինգերորդ կիրակին գալստեան կիրակին է, մեր աչքին առջեւ կը դնէ երկրորդ գալուստը։ Երկրորդ գալուստը։ Եւ այդ պիտի ըսէի, որ մենք Մեծ Պահքի, Մեծ Պահքի վեցերորդ շաբաթը միտքս կու գայ այն տողը, որ Ծաղկազարդին պիտի ըսենք. «Ակն ունիմ ահաւոր գալստեանդ, Տէր»։ Մեր աչքը քու երկրորդ ահաւոր գալստեանդ է, ով Տէր։ Բայց եթէ պատրաստ չըլլաս, եթէ այս Մեծ Պահքի ընթացքին եթէ չի պատրաստուիս, եթէ արժանի չըլլաս, ոչ թէ կը սպասես, կը թողանք, որ երկրորդ գալուստը գայ, դատաստանը պիտի ըլլայ։ Մինչդեռ եթէ պատրաստ ես, եթէ հոգեւորապէս մաքրուած ես, արժանի դարձած ես, ամէն, երբ պիտի գաս, Մարանաթա, ով Տէր, Տէրը կու գայ, կը սպասես։ Անոր համար Մեծ Պահքը մաքրագործման պահն է, որպէսզի ընդունուինք մենք Քրիստոսի յաւիտենական քաղաքին մէջ։ Մեծ Պահքի ատեն մենք հաղորդութիւն չենք տար, բայց խոստովանանքը կ'ընենք։ Խոստովանանք, խոստովանանք, ամէն առիթի։ Մեղայ ամենասուրբ, մեղայ Աստուծոյ, մեղայ Աստուծոյ։ Բայց հաղորդութիւն չկայ, ինչո՞ւ։ Երբ որ կը խոստովանիս, կ'անդրադառնաս մեղքերուդ, սխալներուդ եւ կ'ուզես սրբագրել, ան է։ Խոստովանանքը ներքին ինքնաքննութիւն մըն է, ինքը մեղքեր կը կարդայ, դուն գիտես ինչ ես ըրած, եւ դուն քեզ կը մաքրագործես, կը մաքրագործես, մինչեւ որ արժանանաս, որովհետեւ պիտի գայ ամենա հրաշափառ պահը՝ Քրիստոսի յարութիւնը, որուն մենք կ'ակնկալենք, որուն համար կ'ապրինք, ինչ կ'ըսենք մենք, որ կը քարոզենք խաչեալ եւ յարուցեալ Քրիստոս։ Ան է, անոր, անիկա քարոզելու համար անոր արժանի պիտի ըլլաս։ Եւ այսպէս Ծաղկազարդը կու գայ։ Ծաղկազարդը ի՞նչ է։ Յիսուսի գալուստն է։ Յիսուս քաղաք կը մտնէ, Երուսաղէմ կը մտնէ։ Ոչ աս Երուսաղէմը, ի վերին Երուսաղէմ։ Մենք ի վերին Երուսաղէմը մեռելներուն կը կարծենք, ողջերուն քաղաքն է։ Բուն քաղաքն է, որ մենք պէտք է ընդունուինք։ Եթէ Քրիստոս մեր հոգիներուն մէջ ընդունեցինք, հետը կը մտնենք յաւիտենական։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, Մեծ Պահքի այս գեղեցիկ ճամբորդութիւնը, որուն աւարտն ենք, եւ Աւագ շաբաթը շատ գեղեցիկ արարողութիւններով, բեմական ձեւերով, որտեղ կ'ուզենք տեսնել ալ։ Ծիսական արարողութիւնը եկեղեցւոյ մէջ դրուած է, որպէսզի խորհրդաւորը, չերեւցողը տեսնանք։ Միջոց մըն է արարողութիւնը, ձեւով մը անտեսանելին տեսանելի դարձնել։ Մեր բոլոր խորհուրդները, մկրտութիւնը օրինակ, այդ մաքրուիլը, ջուրը մեզի ցոյց կու տայ, զգացական մարդ ենք, չէ՞, զգայարանքներ ունենք, պիտի տեսնանք, չենք կրնար բոլորովին անտեսանելի բան երեւակայել։ Անհասկնալին, անըմբռնելին ըմբռնելի դարձնելու միջոց է ծէսը։ Անոր համար ալ Մեծ Աւագ շաբթուան արարողութիւնները գեղեցիկ ձեւով տեսանելի դարձած եւ շարականներով գեղեցիկ, այդ բոլորը կը բեմականացնենք, տեսանելի կը դարձնենք։ Յիսուսի թաղման օրը Յիսուս կը մեռնի, կրնայ ըլլալ Աստուած մեռնի, բայց երբ որ կը պատկերացնես, կը սկսիս տեսնալ եւ տեսնալէդ ետք կը սկսիս ըմբռնել։ Ես երբ որ Յիսուսի գերեզմանը ցոյց կու տամ մէկուն, կ'ըսեմ, Յիսուս չէ մեռած, Յիսուս մեզի համար մեռաւ։ Ոչ թէ ինքը մեռաւ։ Աստուած չի կրնար։ Ուրեմն, հետեւաբար, սիրելիներ, ահաւասիկ, ես կը կարծեմ, որպէս հոգեւոր անձեր դուք ջերմեռանդութեամբ, եւ բոլորէն աւելի դուք ունիք հոգեկան ուրախութիւնը ապրելու այս բոլորը։ Ձեզ, դուք, ձեր հոգեկան ուրախութիւնը տարբեր է ուրիշներէն, որովհետեւ իսկապէս հոգեպէս կ'առաջնորդուիք արժանանալու Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց բացառիկ ուրախութեան, եւ մեզ ալ արժանի ըրէ, մեզ ալ արժանի ըրէ յարութեանդ օրը։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ինչպէս մենք Յիսուսի հետ կը մեռնինք, Յիսուսի հետ ալ յարութիւն։ Եւ վերջապէս փակեմ իմ շատ սիրած այս դռնբացէքի արարողութեան վերջապէս, ան ալ վերջին դատաստանին բեմականացումն է, դուռը կը զարնենք որ խորանէն, որպէս թէ Աստուծոյ դուռը բաց մեզ, Տէր, կ'ըսենք որ, բաց։ Իբրեւ թէ մենք դուռին առջեւն ենք վերջին օրը, եւ գոց է դուռը։ Բաց մեզ, Տէր, կ'ըսենք։ Ո՞վ էք դուք, կ'ըսէք, ո՞վ էք որ հոս, հոս է սուրբերուն տեղն է։ Աղուոր տող մը կայ, կ'ըսէ, այո, սուրբերուն տեղն է, մենք մեղաւորները, բայց Յիսուս մեզ գնեց իր արեամբ։ Մեզի ազատեց իր արեամբ, բայց արժանի ենք մենք, բացէք, պիտի մտնենք, Քրիստոսի արեամբ փրկուածներն ենք։ Ասկէ աւելի ինքնավստահ, գեղեցիկ զգացում Աստուծոյ դրան առջեւ փոխանակ սոսկալու, արժանիութեամբ ներս մտնելու։ Ինչո՞ւ։ Աւագ հինգշաբթիին իրիկունը Քրիստոսի խաչելութիւնը արդէն գնեց մեզ, մեզ ազատեց։ Եւ մենք իր արիւնով փրկուածներն ենք։ Անոր համար ալ իր խաչելութեան վկաներն ենք եւ իր յարութեան յուսացող։ Աստուած օրհնէ ձեզ, ձեր հաւատքը եւ բոլորս արժանացնէ այս տօնին եւ ընդհանրապէս մեր կեանքի ընթացքին երանաւէտ կոչման, ինչպէս Ներսէս Շնորհալին ըսինք, մեզի արժանի երանաւէտ կոչման օր մը ըսել, որ այս կողմ անցէք, աջ կողմը, հօրս սիրելի զաւակ։ Հիմա նաեւ վերջին շարականը, որ կ'երգենք հսկումի հանգստեան ժամերգութեան, որ կը հանգչինք, Փառք քեզ Տէր Աստուած մերն է, եղանակով կ'երգենք եւ կը փակենք։ Հրայր Սարկաւագին։ Հրայր Սարկաւագը Դպրեվանքէն է։ Փոքր տարիքէն Դպրեվանքէն, ինչպէս ես ալ անցած եմ։ Եւ ուրախ եմ, որ ինչ որ 8 տարի Դպրեվանքի մէջ կերաւ, սորվեցաւ, այսօր չի կորսուեցաւ եւ Աստուծոյ ժողովուրդին ծառայութեան մէջ է։ Պարապ տեղ չէ գացած, Աստուած օրհնէ քեզ, տղաս, եւ բոլոր։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր, որ պարգեւեցեր զօրս այս փառեաւ եւ խաղաղութեամբ անցուցանել։ Մարդասէր Աստուած, զառաջակայ գիշերս, որ ի վերայ մեր գալոցէ, ի մեռաց փրկեա, ի չարեաց ազատեա, եւ ի գործս բարիս առաջնորդեա։ Ամէն։ Առաւօտու օրհնութեանցն եւ փառաբանութեանցն արժանի արա զամենայն հաւատացեալս անուանդ քում սրբոյ եւ պահեա ի խաղաղութեան։ Ամէն։ Տէր Աստուած մեր, տուր զքո խաղաղութիւնդ ամենայն աշխարհի, բարձ զցասումն եւ զպատուհասն ի հարարածոց։ կենդանեաց եւ հանգուցելոց։ Ամէն։ Ողորմեա զեկեղեցի շինողաց, երախտաւորաց, պտղատուից, սպասաւորաց եւ այն օձիք, որ գնդովանեալ սրբոյ եկեղեցւոյ են հանգուցեալ։ Տէր Աստուած, օրհնեա թագաւորացն քրիստոնէից եւ իշխանացն բարեպաշտից, զօրաց եւ զաւակաց նոցին, պահելով ի խաղաղութեան։ Տէր Աստուած մեր, պահեա զառաջնորդս եւ զեղբայրութիւնս մեր, ամբողջ եւ անխռով, ի կամս ողորմութեան քո։ Նշանաւ սուրբ եւ պատուական խաչի քո, հալածեա զերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամին, ի սահմանաց մերոց եւ ի բնակութենէս մերմեր։ Ամէն։ Փրկեա զմեզ ի յոյն յաւիտենից եւ քեզ փառք յաւիտեանց։ Ամէն։ Օրհնեալ եղերուք ի շնորհաց, երկայք հանգերուք խաղաղութեամբ, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ ընդ ամենեցեանը։ Ամէն։ Ամէն։ Շնորհակալութիւն։